Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. 8 tarík Julai 2020, Azadi TVr fúañti añí Talal Ahmed. Aijjar hóbor. Insáni hókor hílaf ham gorát Racia, Saudi adde Bormár uore sanctions ókkol lagaiyé Britene. Arkanot ilekcon óibar uore andacá deházar. COVID-19 solodde thaimot rifujir bura hálot soler Indiyat. Bormár cáyer ekzonoré intanet bon goijjé dé hínor hílaf hórtal goijjé hoói elzam diyé kuthot. Ar sóiyi thaimor uore sóiyi hóbor faibolla añárar YouTube channeloré subscribe goró, ar hañsattú asé dé bell icon gán sibi do, ar añárar social mediar pageoré yó follow gorí faribá. Hóboror tofsil. Cómbare Britene Racia, Saudi Arob adde Bormár manúic ziín insáni hókor hílaf ham goré hínoré sanctions yáni pabondi ókkol lagaiyé dé híyan Dominic Raabe zanaiyé. Gelde Januarit Britene EU ttú neeli baade ehón nize nize fáisala ókkol gorí faredde hínot endilla fáisala iín goijjé bóli Prime Minister Boris Johnsone hoiyé. Sanctions diyé dé héçe foóila listot Racia asé, zeçé 20 zon dhoóñr dhoóñr maincóre sanctions diyé dé asé. Ar héntu hás óiye dé Alexander Bastrykin, zibá decór top investigator, ar híbaye directly President Vladimir Putinore report goré. Híbaré US adde Canadaye yó sanctions di raikké. Alexandere 2008ot Raciar ekzon lawyeror uore misá kesot bazái dil, zibá 2009t ziyólot hókumotor zulumor zoriya moijjil dé asé. Yían baade Saudi Arobottú Saud Al Kahtani, zibá governmentor royal advisor, adde Ahmed Al Asiri, zibá agor deputy intelligence chief, dunúzonoré journalist Jamal Khashoggi-r mamalat bazá asé hoói sanctions diyé Britene. Mamala yíanot Turkir kourte 20 zon Saudi official ókkolóre kosúri di kes solar, ar UK-t sanction listot ó hítara asé. Héndilla Rohingyar uore genocide-or mamalat Bormár military commander in chief Min Aung Hlaing adde dui nombor commander in chief Soe Win-ore Britene sanctions diyé. Gelde 2017-ot Rohingyar uore zibá genocide-or karwai cúru ói, 1 miliyonor uore Rohingyattú dec sára foijjé, híbat hítara dui zonor hát bes accíl hoói Britene fáisala yían loiyé. Arkanot e bosór zibá ilekcon óibar hotá asé, híba óibar uore andacá zaher goijjé Arakan League for Democracy General Secretary U Maw Kyaw-ye. Gelde Junor 27 tarikot zibá ilekcon komicone miting goijjé, híbat Arkanot hon hon zagat ilekcon goríbo híinor tofsil no hoó dé híanolla ilekcon óibar uore maincé andacá zaher gorér. Ilekcon óibolla elaka ókkolot hefazoti entezamat ókkol tákon bicí zoruri, ar híinot decór bútoijja adde defayi uzire honó dhoilla hotá no hoó dé hían zana giyé. Ar ziín 2 lákor uore Mog ókkol IDP kemp ókkolot asé, híin ó bótot cámil óibar honó emkan dahá nozar. Arkanor wotoni koum Rohingyare bout agolóti hár kisímor insáni hókkor fúañti fúañti bótor hókkottú maher gorí raikké, ar héndilla aró gura koum ziín asé híin ó mahrum ódde híanolla muúntu aiyédde ilekcon ibá hoddúr sóiyi ar insáf loi óibo híanot dec bidecór siyasi maher ókkolé andacá zaher gorér. Fura duniyat COVID-19-or zoriya zibá sehátor mosibotor fúañti fúañti thiañ foicár homi óiye, híbat am maincóttun ar rifuji ókkol bicí dukkót asé, ar duniyar rifuji ókkolóttu 80% rifuji ókkol gorif decót sáhara loiyé dé híanolla hítarar duk aró bicí ódde dehá zar. Héndilla rifuji ziín Indiyat asé híinor hálot ehón bicí hóraf, zeéñtte lóti Indiyat lockdown cúru óiye, ar ehón COVID-19 loi Indiya 3 nomborot asé. Indiyar maincór fúañti fúañti rifuji ziín din mozuri ham goré híinottú ehón uaicca tiraicca táka forér, ar hítara bec modot ókkoló nofá. Rifuji bekkúnor bútore hás gorí Rohingya ókkol bicí dukkót asé, ziínoré nofrot poson Hindu adde hókumotor maincé hár mikkáttu agolóti sibat asé. Ehón Rohingya híinottú honó hál dehá nozar, ar hodún hodún elaka ziínot rejistar sára Rohingya ókkol táke híin ehón uaicca táker, ar hítarar uore Hindu ókkolór zulum ó no homer. Indiyat asé dé Rohingya ókkol gelde 2012 lóti nizor jan basaibár sóforot Indiya foijjonto foóñiccé, lekin héçe yó hítarar janor honó hefazot nai dé hían dehá zar. Bormár hókumote larái soledde Arkan adde Chin state-ot internet bon gorí raikké dé híinor hílaf hórtal goijjé hoói elzam di Bormár mochúr cáyer Maung Saung Kare mongolbare kuthot tuillé dé hían zana giyé. Gelde bosór Jun lóti Arkan adde Chin state-ot internet bon gorí rakí ehón ek bosór furaiyé, ar híanor hílaf dec bidecór insáni hókkor activist ókkolór fúañti fúañti héçe táke dé koum ókkole yó abas tuillíl dé asé. Ar Bormaye zibá zoruri hálot hoói intanet bon goijjé híba duniyar hár decé intanet bon goijjé dé híinor rekod báñgi ek nomborot asé dé hían insáni hókkor dhai ókkolé daháiye. Manúic ókkol loráir zoriya bicí dukkót asé, ar hítara intanet bonor zoriya zugazug gorí nofaredde híanolla ektivist ókkolé hítararé hórtal ókkol gorát modot gorér bóli Mong Song Kaiye kuthóttu neeli midhiyaré hoiyé. Ehón híbar uore kes solér zendila Bormát ze honó maincé hókumotór hílaf kessú goillé yá hoilé ó. Aijjar hóbor eddúr. Ar thaimor uore hóbor faibólla añárar Azadi TVr website, Azadi TVr Facebook ar Twitter ore yó follow gorí faribá. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.